na nuntakna society ahih kei leh na sep na bawlna ah Sian gen mai leng innkuan sung khat na leng ah zong respect i cih zahtakna pen kisam e maw. Mi tua dan zahtak a ka hopih a amau zong haih tak a zahtak tuan kei. Shut the fuck up, bro. Ei zahtakna tawh, en zahtakna mah ei ho hang amau zong ut banga hong ho pawlkhat om veve. Respect i cih zahtakna pen min bang dana hong ho ding, bang dana zahtak ding cih pen ei mahmah in zong kisin kul e. A zenzen in ah nang pen thuman a sang siam lo mi khat ahih kei leh, nangmah a cih bek a ci teta khat na hih leh hih video pen nang a ding hi lo hi, skip in ci-in ah tun gen khol nuam ing. Ahi hangin ah hih tua ka gen ding tip te pen hoih taka na zat siam theih a leh pen na nu na pa gual gen lo, na lawm le gual, na pi na pu gual na tawmin zong hong zahtak ding cih pen gen nuam ing. Ok, nambat khatna, respect i cih zahtakna pen launa tawh daihdaih a cu ciang maw. Na nuntakna khatvei ah hong satlum ziau thei uh. Tua humpinelkai pen va kimawlpih ngam lo, va hih ngam lo na hi ve. Ahi zong na gei ah ciu ngiu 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 ci ah hong ham baubau tho pen thatlum ziau ngam na hi ve. Hong ganhing tawh bang hang ua ciang a lau, ua ciang a lau lo ci. Tua leh hong thatlum theite bek a kizahtak maw? Hong thatlum theite bek a kilau maw? No bro, hi lo. Gentehna in ah kum 25 gual khangno khat maw, ei kituksiamna cih dan khawng nei lo ding, pongman mi mah hi ding maw. Tua amah kum 25 gual khat tawh, amah tawh a kikim kum 25 gual mah mi thum, mi khat le mi thum maw, cuai a kitum ding. Simi sikan tak tawh kitum ding maw. Tua leh nang kua lam a lau ding na hia? Of course, mi thum lam a lau ding na hi. Ahi zongin ah tua mi khat pen normal person hi lo ding in ah, mi thum pen pongman mi hi ding. Ahi zongin ah tua mi khat pen Aung La N Sang te pawl, Khabi te pawl hi leh nang kua lam a lau ding na hia? Ngaihsun ta maw. Khatvei ka nasepna uh a lawmte nih tawh kikum kai uh a, Aung La N Sang pen i thum a tum leng zo ding hi ve ang aw ci. E, zo e maw, nang amah a lut masa in lan tua ciang a ko a nung uh ah hong hih leng ngah ding, ngah lel vak e ci. Ahi zongin ah nang amah a lut masa ding in ah tua a lut masa pa pen ua Aung La N Sang in one shot a pek tum tuk leu le na nung a tegel lut ngam lai ding maw? E, ngah kei vak, ngah kei vak. Amau, ua teng ha, amah nisial naisial a, a kilicin, a kipractice khat pen nangmah i game mekmekna khut lelin bun ding maw? Ngaihsut uh e. E, piang kei, ua, amau, ua pa, nahtang kung na leng, banla kung na leng, na leng pen a khe tawh a tuan ciak pa, a sui ciak pa hi maw? Eimah khut tum lel bangmah tu lo ding. Ok, tua ciang a respect i cih pen launa tawh dai a cu ciak cih gen lo ding. Ok, tip nambat nihna, kampau ziauziau lo ding. Min thu khat gen leh, oh, hi mai, hi mai, hi kei, hi kei, le, le, le. Fuck. Nang kuan respect ding ei a bro. Tua ciang a pau suk ziauziau in ah. Min ua pa tua dan, tua dan ei, tua dan ei a cih ciang lah nang na sa leuleu na. Line tung khawng ah status khawng pin lai khawng at in ah pak koi kei ziahziah. Tua ciang a tua na status pen min ko beh na, tua ciang a nang na sak beh la. Respect i cih zahtakna pen ei le ei in zong ei omdan mahmah zong kisai a maw bro. You got it? Ok, pau suk ziauziau ding in ah, gentehna bang a, hi mai, hi mai, hi kei, hi kei, hi kei, ci ding in ah. Ahi zongin ah, thu khat vai khat om ding, detail ciahciah hih ding om ciang a, nang hih thei nawn lo. Ok, tulai bang content creator te tam mahmah hi ve. Tua ciang a nang mi video bawl khat pen gen sia ding hi ta. Tua video bawl lel tak, tua dan, tua dan, hi lel lo maw, ba nia, ba nia ci ding. A gen bel hi ziahziah e maw, gen ziahziah. Ahi zongin ah, a tua ciang a, mi khat in content khat bawl nuam in ah ngap ding. Ahih kei leh, company khat in ah tua dan bawl nuam ding. Ahih kei leh na sai ah, na sepna sai khat ah, tua dan content khat bawl nuam ding in ah nang kiang ah ngap ding. A tua ciang nang mi content teng la ko ko ta e. A tua ciang nang na bawl taktak ding ciang a lah, Bangmah bawl thei taktak hi lo. Detail ciahciah a hong kicih ciang la bangmah hih thei ngei lo ko. Tua dan a pau ziauziau lo. Tua pen nambat nihna. Minute 6 cing ta maw? Tip nambat thumna, kilaih ziauziau lo ding. Bang dan kilaih ziauziau lo ding ci hiam cih leh, ei Zomite pen vaphual itna a neite kici hi ve. Vaphual pen bang hiam cih leh, amau vaphualte pen a lom a om nam ai ve. Gentehna bang a vaphual 10 om ci bang ni, tua vaphual 10 amau pen 10 ci kei, vaphual om ci ni, tua vaphual pen amau om khawm biak buak in a, ahi zongin a tua vaphualte lak pan a nih pen kingai uh leh pen, tua vaphualte pen a kingai tegel pen mundang a pai in a, tua teng a om khawmpih biak buak teng tawh kikhawlkhawl nawn lo in a, amaute gih bek om, kingai cih tak a kingai in a, tua dan a a bua uh phiat ta na ve. Tua ciang a bangzah ta kikhel lo, bangzah ta itna nei hiam cih leh pen, a tua dan a a paikhiat uh ciang a pen, a vaphual a pa zawn a nu pen gai uh sai mahmah in a, tua ciang a nek ding na tawm zong zongsak, tua dan tua dan in a amah omsak hithiat in a, a nau sung a a vaphual nu zaw pen hong gai in a, tua dan a hun tung tak ciangin a zong aman tua dan a it mahmah in a, a khanuai khawng a tua dan a kem in a, khup in a, tua dan a om. Ahi zongin a tua a an zong kal, ahih kei leh a vak kal khat a tua a vaphual a nu zaw pen midang khat tawh kiho a theih lian a leh pen kihau lo mah. Bang dan hi hiam cih leh tua a vaphual a pa pen, wa, vandawn ah a sang pen a leng theih tan a leng to in a, tua ciang a a kha teng khep in a, leinuai ah phek kisih bawl. Amau tua dan liang a itna a nei a kingaite uh ve. Tua ciang a khat a sih limlim ciang a, a khat zaw zong a lungtang kisai dan kibang lo in a, a it khat a sih ciang a pen amah zong nungta zo lo in a kisih bawl zel zel. Ahi zongin a ei Zomite a tamzaw ci ni, vaphual sangin a tulai ciang bang tawh kibang ta i hiam cih leh, a hun le a mun zui a a kikhel ziauziau thankhik khawng tawh kibang ta. Ok, gen cian ning. Gentehna bang a, nang pen inn pua an a na ngei lo, ahih kei leh sai khawng ah an a na ngei lo khat, ahih kei leh nitak lam khawng an a na ngei lo khat hi. Tua pen na veng ah mihai pian khat, ahih kei leh na neu muh pian khat in, ahih kei leh mizawng pian khat in an ne ding sam ding. Tua ciang nang nial nai ve. Of course nial ding e, bang hang cih leh nang pen zanlam an na ngei lo, a pua in na inn ah bek an huan in a, a pua an na ngei lo nai ciang a nial nai ve. Ahi zongin a tua hong sampa pen tua mizawng khat hi lo ding in a, tua teng a mihaute khat, ahih kei leh pilna nei pian misiamte khat khawng in sap ciang a bang ci na hiam cih leh, ngah e, pai ni ngei, nangman nang sap hi ven, pai mah lo ding kia. What the fuck, bro? Tua dan a kikhel ziauziau lo ding. Nangmah i na hihna khat pen constant tak a tua dan a pai sawm ding na hi ve. Mihau pen tawh na kimu zong na melpuak tua dan mah hi hen. Mizawng pente tawh na kimu zong na kampau dan, na ho dan, na maitang puak zia pen tua dan mah hi ta hen ci gen nuam. Ni man ka suak ziau ngia. Vom lei na hoih tak kimu ci. Ok. Tip number lina. Manage your time, ahih kei leh control your time. Na hun pen kakoi ding maw. Na hun pen zat siam ding. Mihing khat i hun neih cih pen leitungah a manpha mahmah hi ve. Tua na hun beisa pen la thei kik ngei lo na hih ciang a, gentehna bang a, mi khat in nang tawh kideih ding a hong sam ding. Gentehna an ne khawm maw, kimu khawm maw a sam ding. Tua ciang a kamsiatna takpi tawh ua na lawmpa na kideihpihpa pen na ucak kha ding. Tua ciang a nang lakah lah bangmah hong ho lo, bangmah lah hong hih lo, bangmah lah message zong khak lo ding na nang ngak ngeungau na. Ok, amah a na ucak ding a leh hong ho khol ding na, minute 15 na ucak ning ei, minute 20 khawng zakai ning, nong ngak zo dia. Tua dan a hong ci ding in a, tua ciang a nang ngaihsun thei ta na hi ve. Aw, minute 15 ngak ding in a kimu ding maw, ahih kei leh tun cah ding in a ka hih ding hi. Tua tengah mi nam khat om lai, bang hiam cih leh, aw, ngak ning, ngak ning, He ka hi ding bangmah om tuan kei. Ngak lo ning ei, ngah lo ei, bangmah zong hi ding nei tuan kei. Guys, na hun pen na manage kei leh, na hun pen na control kei leh nang kuaman zahtak lo ding. Tua ciangah a tua bek pen phamawh lo, bang om lai hiam cih leh pen, tua pa tawh na kidate kik ding ciangah pen, tua pan, oh, ka nau cia zong poi kei, amah ngak le len cia. Mi respect na bei e, guys. Okay, tip nambat ngana. Na sungah bang hiam cih leh skill khat limlim neih sawm ding. Siamna khat zong nei lo in ah, hih theih khat zong nei lo. Tua ciangah mi khawngin hoihtaka ho kei leh hoihtaka zahtak lo dan khawngah om leh, tua ciangah na sa dawidawi hi na. Mi, shut the fuck up, bro. Tua teng i zahtak masak ding a kisam hi lo. But nang skill khat ahih kei leh position khat nei kiukiu le teh pen, min bangmah hong ho lo hang pen a sim thama hong zahtak kiukiu ding e. Nungkum hi ding maw, nungkum hi ta pen maw tua, Malaysia ah, Asia lamah Zomi nam nih Khuado pawi lai pen, bale, tua gym kimawlte, tua deihsangte maw, tua a lawmta ua, a lawmta ua pai e. Tua ciangah kei innpua om kha se, innpua om kha sese. Tua ciangah hong pai phei in ah, amau pen bangmah zong pau lo. A body build teng tawh bang mahmah om miumeu le na. Ken ka muh ciangah pen bangmah zong amah tawh a kiho hi lo. Ahi hang respect na khat, ka sung pana zahtakna khat, respect na khat nei kei ve. Bang hang cih leh amah tua dan situation khat nei khinta, aman tua dan khat hih khinta, nei khinta, siamsa khat nei na, tua amah i ability le amah i power teng in ah pen hong respect sak ding a, aman bangmah hong ho zong kul lo, a pau zong kul lo, guys. Tua dan mah nang zong skill khat ahih kei leh ability khat, situation khat, position khat nei le teh, min nang paupau kul lo, nang phunphun kul lo a, a lulu a themcik bek hong zahtak lo kei zong themcik bek, matei mata hong zahtak limlim ding e. Tua hi ciangin ah hih kong gen tip nga teng pen hoihtaka zang siam in ah, hoihtaka a hun le a mun ding na telsiam le pen, nang i bo a khat ah power khat ahih kei leh mi respect na khat ngah tuam ding a lam eng ni. Tua ciangin ah hih video pen share ziau le teh pen nang a ding a bang phattuamna om ding hiam cih leh, nang i ut hunhun ciangin na wall ah en ziauziau thei ding maw. Tua khat nang a ding a hoih ding hi cih gen nuam e. Okay, simple living, high thinking, guys. Peace.